whenever you're free. You said one day you'll leave this world behind. I'll live a life you will remember. You told me when Jika video ini tembus 100 like dalam seminggu gua bakalan bagi-bagi diamond FF buat 5 orang. Syarat agar terpilih dapat diamond FF. 1 like video ini dan share. 2 wajib subscribe channel ini. 3 follow IG amstore99. 4 komen di video ini ID FF kalian. Kalian mau nyepin, tapi nggak punya diamond? Nih aku kasih tahu cara dapat saldo dan diamond gratis. Syaratnya, kalian like dulu video ini. Lalu kalian salin tautan 20 kali. Kemudian follow akun ini. Sudah nggak? Kalau sudah, kita lanjut ke caranya. Kalian download aplikasi JOYIT di Play Store. Kalian pilih aplikasi seperti ini. Jika sudah, kalian buka aplikasinya. Kalian klik login di pojok kanan atas. Pilih saja login dengan Google. Jika sudah, kalian klik gambar ini yang di samping lonceng. Lalu kalian masukkan kode ini. Kalian ikuti huruf besar dan kecilnya. Jangan sampai salah. Kemudian klik OK. Jika sudah, kalian mainkan game yang ini. Kalian mainkan sampai bola koin ini berputar 6 kali. Lalu kalian klik untuk dapat koinnya. Jika sudah, kalian tukar saja poin kalian di sini. Lalu kalian klik saja di sini. Nanti bonus poin kalian akan muncul di sini. Kalian bisa klik menarik untuk ke saldo dana. Jika kalian ingin tukar ke diamond FF, kalian pilih saja nominal diamond yang ingin kalian tukar. Kemudian klik tukar. Lalu kalian masukkan ID FF kalian di sini. Kemudian klik tukar. Tunggu beberapa menit, diamond kalian akan masuk. Oke guys, assalamualaikum. Kembali lagi bersama gua di Mr. Ahmad. Jadi pada video kali ini gua mau review semua akun FF gua nih guys. Sombong amat. Karena gua mau jual akun FF ini. Harganya murah-murah GS, siapa tahu kalian ada yang mau beli. Sebelum review kalian like dulu video ini, kalau like-nya tembus 100 gua bakalan bagi-bagi akunnya kan. Okelah tanpa berlama-lama kita review 5 akun FF gua ini ya kan. Akun pertama dengan harga 150k. Oh my god. Wow.
I like this. This is cute. I want this inside of me. Oke guys, mungkin segini aja review akunnya. Kalau kalian suka sama konten ini, jangan lupa like. Makasih udah nonton sampai habis. Jumpa lagi di video selanjutnya.
Terima kasih banyak yang sudah nonton video ini sampai habis.